Nagbaling nga dapo iti may sa abalay kalpasan ana uram, idi lang kalman iti bigat. Aldaw ti Lunes, may kabainte nga aldaw iti daytoy abulan. Nga pagtaingan iti managan iti Juanita Kelnan, ikinoy, nga agnay iti Barangay Puerte, Kawayan, Ilocosur. Sigun ken ni Superintendent Venancio Arnedo, Provincial Fire Marshal iti probinsya tayo nga Ilocosur, ken iso na ti agdama nga concurrent fire marshal tinadakamat nga ili, nakuna na nga sobra iti panagusar iti kuryente, iti pagigapuan iti pannakauram iti nasa nga balay. Amin nga naipundar iti pamilya Kelnan, ket nairaman amin, kalaksidan dagiti rebulto iti apo, nga pagsisidaawan iti bumarangay, no apay nga saan nga nairaman, nasurok kumurang nga 1.5 million a piso, iti nauram, nga sansanikwa iti pamilya Kelnan. Di uram kata purely nga accidental, gapot ti akin kukwat ti balay kat aminan damet nga ada ti pinagbaybay ada iti kuryente. Ti ipagarupda nga gapo dayjay nga puor kat gapo iti overloading. Kahit nga sawen aduunay dagiti naisaksak nga appliances. Segun kini Miss Kyoko, daya apo ko daya akin balay kadaya na uraman. Kat adda ti may convenient store da ije bangir ti kalsada. Nga ti paggapuan ti kuryente nakata may isang extension wire nga naisaksak ije second floor daya balay. Kat ije store adda ti duwa nga refrigerator, may isang TV, electric fans, and then dadumapay nga halikaman da nga agusar iti kuryente. So before nga napuran di balay, nadlaw di agbambantay ka di store ni Miss Kyoko nga di TV na kata han nga regular di pinagkwati kuryente kanya na kasi nukan ag-off di kay TV into nukan ag-on. So kadiji nga tiyempo madamdama nakangganti explosion mo nukas putok ijay balayda kat idi rumor ijay store da nakita naman nga jay second floor ti balayda kat more oram. Dakkel pa iti yaman iti nadakamat ko opisyal kadagiti agnayad iti nasao nga barangay. Kapuanan tamayat iti kooperasyon da, imbes nga makiisyoso da, ket timulong da. Kadagiti kaming iti bumbero, kang ronaan na iti pinangisoro iti mayat adalan. Kapuanan ta amutay met nga nakikipit iti kalsada iti Barangay Puerte. It took only 45 minutes to include the overhauling kin mapping operation. Kahit nga siya, hindi totally nga awanin ti biggang makita. 5 iti nausar nga fire truck, 2 iti naggapo iti Bigan City Fire Station, 2 met iti naggapo iti Ili Akawayan, maysa ti Ili Asal Indeponso, timulong pa iti tanker nga naggapo iti Baluarte, nga ditan nga iso iti maysa nga nagsupply iti danum kadagiti truck iti bumbero. That is one of our strategy tapno ti kasta na adaman po ti San Ildefonso dati bantay kin Santo Domingo nga that is one of the strategy that we had established in Ilocosur. Narigat met nga panawan namin deta itabanda na dita tanong in kaso nga damat ti mapuran kadagiti duma buno anyaman nga munisipyo adati sigida nga agresponde. Nakunapay ni Fire Superintendent Arnedo nga pinag-istambay na iti Bantay Fire Station, Santa Fire Station, ken Santo Domingo Fire Station nga agsagsagana da gapuanan ta napigsa iti angin kadayjay akan ito. Baka bigla nga pumigsa iti uram ket aga-asideg iti babbalay. Ken nang tedmet iti ballaag iti nasaong opisyal para kanya tayo amin. Tikas may isang pamalakad tapno tikas na kata liklikan tayo nga agbalin nga biktima ti nadangkok nga apoy. Uray mampay makita tayo tatak rugrugin ti tuttudo kin adadan ti Bagyo. Hantay nga agbaybaya kakabsat at hantay mat nga ikatan iti panunot tayo nga ti apoy katrumso uray kapigsat ti tudo. Adalata kada tayo kumati pinagagananad ta agtutudo man agin init man no anyaman nga tiyempo anyaman nga oras ti aldaw adalata ti
itadating ti wenno agbalin nga biktima tay lang ti apoy no hantayo nga agsalsalwat ket amutay met nga ti apoy ket isu ti kadangkukan nga kalaban tayo. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.